Bokajan Subdivision keparlo Borpathar PWD Road Division angkang Koilamati adung along kedo Deikrum alangroi along kaselam pon RCC adolong natnat mate RVRA along contractor atum tovar selam piponpedet titik pusi pherangke kahumri dam pen birta longpon ajok rat atum asapnat adak along sitame kacheleng katora nangdokoklo. Koilamati Deikrum alangroi along ajir keding klui pen Silonijan pen Chokihola kachelengji aphan dolong kememe pen ajok rat atum penang an akesung chetong nanglo. Laso alam Karbi Anglong Autonomous Council atum rat akesung theklongsi ardi piponsi kedamtang 2021 pen 2022 abaha pen kuti 2 atangka panongsi kimrang ponlo. Dolong abangke rat atum kacherokdun tok pen ajok 2022 aningkan patang ponlo, laso pen rat atum pen tame aning arongsi choro ponlo. Tebon sita RCC adolong pen natnat mate RV meter 100 lapen RA meter 100 abangke patang ponpedetsi arlong thok roiroi pensi pini arni an tame cheleng bomlo. Koilamati along ladak Tambor alangroi along RCC adolong kekimtang prai ningkan isi ne damtanglo. Puvoiphit sitame isi ladak nelitum pen kelong pon ke lahenlo je labangso adolong kimtangdetlo pulote RV lapen RA anatthu lapu meter 100 lapen pu meter 100 lason tovar chepatangtedet ti. Lasi non la camera person aphan neli kepaklang aphansi choningrilo. La screen along nanglitum aphan kepaklang pon ke lahenlo je lake dolong kim, dolong pen adun ro lapu haladak meter 100 anlote lason la jitu niki kepatang ni dak poka ali sitame kepinchong ni ba keselam ni sitame lason patangtedet. Jo lapusonsi dokok ti. Aron binong ke RCC adolong kekim kerang a contractor atumsi labangso adolong natnat sitame pakka atovar selam pipon nangji apotlo. Lake alanglitumsi arpu dolo sita non abangke lapuson theklonglesi dolong kim patang amat angton amat obupsi thekponlong. Dolong along colour vitponsi ketok donangji, tarpangthek donangji lapen ason ason palangmepon nangjilang. Lasi lahai ason anta Borpathar PWD Road Division atum ta kachelangdun nangji akenangsotlo. Lasi labangke contractor atum arpu dolo lapen la dolong along la pacheklam chot lapu kali, poka ali bona chot lapu kali, dolong sitame colour sitame pinangji, lapen ladak ketok nangji anom sitame do, ko-ansi labangso adolong keding ma lapen ko-ansi ma, scheme ma labangso kadokave dak ketok pen ladak signboard sitame ladak along tar nangji. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.